Уолаттар Былыыр-былыр бэрт дьадаҥы оҕонньордоох эмээхсинтэн үс уол төрөөн хаалбыт. Бу уолаттар наар булдунан иитиллэн олорбуттар. Биир бириэмэҕэ уолаттар үһүөн бултуу тахсан баран, хас эмэ хонугу быһа мунан хаалтар. Испиискэлэрэ да, чакыырдара да суох буолан, сатаан уоттанан аһаабакка сылдьыбыттар. Арай биирдэ киэһэ борук-сорук буолуута сүрдээх киэҥ толоон нөҥүө өттүгэр ураһа саҕа улах уот көстүбүт. Ону көрөөт уолаттар бэркэ үөрбүттэр. Ол гынан баран улахан убайдарын ыыппыттар. Улахан уол баран көрдө, ураһа саҕа уот кытыытыгар хаар маҥан баттахтаах, хаар маҥан бытыктаах, алтан торуоскалаах оҕонньор уоту саба алчайан олорор эбит. Уол тиийээт эппит: «Ээ, кырдьаҕаас, уокуттан биэриэҥ дуу, биһи мунан быстаран сылдьар дьоммут». Оҕонньор эппит: «Сымыйа, кырдьык икки ардынан кэпсээннэ кэпсээ, оччоҕо биэриэм». Уол тугу да булан кэпсиэн булбатах уонна сэнии да санаабыт бэйэтин быһыыга-модьуга холуйар киһи этэ. Онон туох да кэпсэтиитэ суох биир хардаҕастаах уотуттан баран дьонун диэки сүүрбүт. Оҕонньор утаакы ыыппатах, ситэн кэлэн алтан торуосканнан дэлби сынньан баран уотун былдьаан ылбыт. Уол кэлэн дьонугар кэпсээн биэрбитигэр орто уол «Тоҕус уоннаах түөһэйбит оҕонньортон кыайан ылбат буолан бараҥҥын бэрдимсийэҕин дуо?» диэн убайын хоруо курдук этэн баран оҕонньорго барбыт. Ол тиийээт «Оҕонньоор, уоккуттан аҕал!» диэбитигэр оҕонньор уруккутун курдук эппит. Уол саҥата-иҥэтэ суох биир хардаҕы туппут да сүүрбүт. Утаакы гымматах, эмиэ ситэн кэлэн торуоскатынан дэлби сынньан баран уотун былдьаан ылбыт. Уол маа өлүгэр саҥарынан барбыта суох буолан сүрэх кэбэ көтөн, санаата түһэн бырааттаах убайыгар кэлбит, онтон кыра уол «Аата оҕолоор, сымыйа кырдьык икки ардынан кэпсээни кыайан кэпсээбэт буолан баран, дьон буолан сылдьаргыт баар эбээт!» диэн баран, көстөр хонууну хаба ортотунан кыл тыынынан сүүрэн оҕонньорго тиийэн «Ээ, кырдьаҕаас, уоккуттан аҕал!» диэбитигэр оҕонньор «Сымыйа кырдьык икки ардынан кэпсээн да кэпсээ!» диэбитигэр уол тоҕо-хоро кэпсээн барбыт. «Ээ, арай былыр мин ийэм, аҕам төрүөн иннинэ отонноон сии сылдьан хас эмэ түүннээх күнү мэлдьи мунан сылдьан биир өрүскэ кэлэн хаайтаран хаалтым. Ол өрүһү туоруохпун олус баҕарбытым. Ол иһин бэйэбин икки кулгаахпыттан ылынан баран, эргитэн-эргитэн баран өрүс нөҥүө өттүгэр быраҕыммытым. Икки кулгааҕым тыаһа арылыс кус кынатын тыаһын курдук куугунаан баран, өрүс нөҥүө өттүгэр тарбаҕым эрэ көстөр гына тобулу түһэн хаалтым. Бэркэ эрэйдэнэ сыттахпына миигин сиэр кукаакы кэлэн тула сүүрбүтүн кутуругуттан ылбыппар, бэйэбин хостуу тардан баран өрө көтүтэн таһаарда да, көөндөй тииккэ олорбутугар мин тиит көндөйүн устун түһэн хааллым. Онно бэрт эрэйи көөртүм кэннэ миигин сиэри үөһэ үрдүк мэҥэ халлаантан хара суол хааҕыргаабытынан таҥнары сурлаан түһэн, Көндөй тиит кытыытыгар дап-дас гына олоро түһэрин кытта мин кутуругуттан ылбыппар миигин илдьэ үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө көтөн тахсан, өссө мин төрөөбүт дойдубунааҕар ордук оттоох-мастаах дойдуга түһэрэн баран бэйэтэ хааҕыргаабытынан таҥнары сурулуу турда. Мин хайдах да дойдубар түһэр кыаҕа суох буолан, муммут кус оҕотун курдук муна-тэнэ сырыттахпына, биир бааһынай оҕонньоро кэлэн сүбэлээтэ: «Эн бурдук отун салҕааттаан баран, ол устун таҥнары дьурулаан түс» диэт, инньэ, инньэ диэн баран биир баайыы бурдук отун биэрдэ. Ону салҕааттаан бараммын, аҥаар уһугун оҕонньорбор туттаран баран, отум устун таҥнары дьурулаан түстүм. Отум ситэ сиргэ тиийбэккэ сир-халлаан икки ардынан ыйанан хаалтым, Ол гынан баран үөһэ көтөн тахсыахпын биитэр аллараа көтөн түһүөхпүн кыната суох буолан хааллым. Тэҥнэһиэм дуу, сэргэстэһиэм дуу. Ыһыктынан кээспитим туундара от үрэх кытыытыгар сырҕан эһэ сыламнаан сытарын үрдүгэр кэлэн тура түспүппэр ол баҕайы ыһыытаабытынан хара тыаҕа ыстаммыта. Көр, ол курдук сап саҕаттан салҕанан, ситии саҕаттан ситимнэһэн киһи буолбутум. Диэбитигэр оҕонньор бэркэ үөрэн-көтөн, алҕаан силэнэн уотуттан биэрбитэ үһү.